Significas universa, et populum tibi congregare non desinis ut a solis ortu usque adequassem oblatio munda offeratur nomini tuo. Supplices ergo te, Domine, deprecamur, ut haec munera quae tibi sacranda detulimus, eodem Spiritu sanctificare dignebis, ut corpus et sanguis Filii tui Domini nostri Iesu Christi, cuius mandato haec mysteria celebramus. Ipse enim, in qua nocte tradebatur, accepit panem, et tibi gratias aggens, benedixit, fregit, deditque discipulis suis dicens: Accipite et manducate ex hoc omnes. Hoc est enim corpus meum, quod pro vobis tradetur. Simili modo, postquam cena actum est, accipiens calicem et tibi gratias agens, benedixit, Я от Твоим, Тебе приносяще о всех и за вся. Тебе поем, Тебе благословим, Тебе благодарим, Господи, молимся, Боже наш. Боже, очисти нас грешных и помилуй нас. Боже, очисти нас грешных и помилуй нас. Боже, очисти нас грешных и помилуй нас. Еще приносим Тебе словесную сию и бескровную службу, и просим, и молим, и милися Те: ниспосли Духа Твоего Святаго на ны и на принадлежащие дары сия. Господи, иже Пресвятаго Твоего Духа в третий час апостолом Твоим ниспославый, тако, Благий, не отыми от нас, но обнови нас, моляще Ти ся. Сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух прав обнови во утробе моей. Господи, иже Пресвятаго Твоего Духа в третий час апостолом Твоим ниспославый, тако, Благий, не отыми от нас, но обнови нас, моляще Ти ся. Не отвержи мене от лица Твоего, и Духа Твоего Святаго не отыми от мене. Господи, иже Пресвятаго Твоего Духа в третий час апостолом Твоим ниспославый, тако, Благий, не отыми от нас, но обнови нас, моляще Ти ся. Благослови, Святейший Владыко, святый хлеб. И сотвори убо хлеб сей честное тело Христа Твоего, Аминь. Благослови, Святейший Владыко. а еже в чаше сей честную кровь Христа Твоего, Аминь. Благослови, Святейший Владыко, убо я. приложив Духом Твоим Святым. Аминь. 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 Прими залог сей и сохрани его цел и невредим, даже до последнего твоего издыхания, о немже имыши истязан бытия, во второе и страшное пришествие Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа. Святейший, Владыко, грешных. Помянет вас Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно и во веки веков, якоже будете причащающимся во трезвение души, во оставление грехов, приобщение Святаго Твоего.